mpingo wa Mulungu kanthawi kameneka mundilole kuti ndipangebe chinthu ichi chimene ndikuona kuti sichofunika kuti ndichisiye. Nkanatha kungoonera ndekha nkusiya, komano ndiona ngati ndichite chifukwa cha inu amene mumanena kuti muzititumizirabe zithunzi za ku LCD kapena muzitiuzabe nkhani za ku LCD kuti tizidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Kotero ndikuchita chifukwa cha ubwino wa inu anzanga amene ndikuyenera kuyenda nanu limodzi pakugawana zochitika za nthawi ya kumapeto. Koma kwa iwo amene izizi sizagwira mtima, mukamvera musachulose zonena, mukhoza kungozimisa kapena kudirita mkumvera zina. Koma kwa inu amene mumakonda kapena kumva kufuna kudziwa zochitika ku website imeneyi ya chipembedzo cha Satana, lerolo mmawa uno ndachita mwayi nditayisakasaka wa mwayi nditsegulira. Ndiye lerolo ndinachita chidwi kuyisaka kwambiri chifukwa chonena kuti mukutsegula kwina kwa LCD kumene kunachitika mwezi wa mawa, date ya leroyi inatchulidwa kuti kudzakhala msonkhano ku LCD. Ndizodabwisa kwambiri mmene anthu awawa achipembedzo cha Satana amachitira zinthu zawo, kuti zinthu zina zimene ife sitingathe kuzimvesesa bwinobwino zimakhala kuti akuziyikiratu mu order. Koma agenda ya kukumana kwa lero ikuoneka kuti ndiyosiyana ndi agenda imene adanena kuti adzakumana lero. Lero agenda imene ili mmenemu ndi ya kuchita handover kalauni ya Queen, kuipereka m'manja mwa Baphomet. Nkhani yake ndiyo sausa kwambiri. Ndiye takhala ni pompo ine apapa ndatsegula ndili pa live ku LCD kuona website ya LCD pa phone pa, ndadina mabatani amene ni madina like manambala amene ndi mayika a website imeneyi, ndipo yanditsegulira. Ndiye ndikungofika kuti anthu akulowa kumene muholo mmene muli zokambirana za nkhani imeneyi. Tsono chimene chikuchitika yapa ndichonena kuti ndinene zokhazo zimene zikundichitisa chidwi. Choyamba pakuoneka chithunzi cha Queen Elizabeth, komanso pakuoneka chithunzi cha Papa, ndiyenso pali chithunzi cha Baphomet. Koma chakumadzulo pang'ono kukuonekanso mpando wa Ignatius de Loyola. Pakhala munthu si Loyolayo, musayiwale kuti ndidafotokoza kuti kuchipembedzo cha Satana kuli mipando ina imene mayina amene adayambitsa zinthu za makhala pompo. Inuyo mukapanga graduate kuchipembedzo cha Satanako ndikutenga maudindo awo kuti mwakwanitsa kuti mukhoza kutenga maudindo anthu amene mmakangolowa nkumagwiritsa ntchito mayina omwewo. Mwachisanzo ngati mpando wa Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City, umenewu ndi wa Jesuit General amene amatchedwa kuti Black Pope. Ndiye alipomwepa Black Pope akuoneka mu uniform yake yonse ya Black Pope, atavala kachikhofia kake kofira wavala nkhanjo ofira wa chilaini cha black pamtima apa kupita kumusi. Wakhala pomwepa cha penapa mpamene pakuoneka kuti pali mpando umene pakhalapo mkulu amene akuyimira chipembedzo cha Satana, pa mpando umene pajambulidwa kuyikidwapo Baphomet. Koma amene dzina lake aliyika pomwepo ndi oyimira pa chithunzi chimene chili pali Queen, komanso pamene pali kachipewa ka clown ka Queen kaja umwe mwakaona kaja amavala kaja
apapa lero lokabwera kali mu msonkhano uwu kuchitika ku LCD akabweretsa chifukwa cha mwambo umene ukufunika kuchitika lero mu LCD. Ndino abale anzanga amene mumakhala ndi kufuna kudziwako kuti kodi dziko likuyenda bwanji, si za uzimu kwenikweni, koma ku uzimuku mwina zikhoza kungotithandiza kudziwa mmene nthawi ilili ndi mmene dziko lapansi limayendetsedwera. Chikundigwira mtima kwambiri chikuchitika pamenepa. So taonani ndi chidwi chonse chayamba kuonekera chinthu china apa kunena kuti mu msonkhano umenewu pa banja limene li pa chithunzi chimenechi cha malemu Queen Elizabeth, kumeneko kuli munthu amulemba dzina kuti amene dzina lake ndi Edward Martin. Edward Martin amuyika ndi 33 degrees amene anyamule chipewa kuchipereka m'manja mwa Black Pope. Ndi tifuna tionetsetse ndiyesese kukupasirani ripoti la chochitikachi kuti muchidziwe kuti kodi chimene chikuchitika lerolo ndi chani kwenikweni. Tate tione pamenepa ukuoneka kuti mwambowu wayamba chifukwa anthu onse ofunika akhala m'mipando, ndipo tsopano chimene chikuchitika pano ndi chakuti kukutuluka mtsikana kuchipinda kukalumu kena. Mtsikanayi poyamba watuluka iyeyi kumbuye wake akukwakwaza mbuzi, koma iyeyi msukanayu wagwiriza chithunzi cha Baphomet. Mukuchidziwa chithunzi cha Baphomet, amene simuchidziwa tikapeza mpata tichisakasaka, komanso amene mumachita za intaneti mukagugula chithunzi cha Baphomet muchiona chimakhala ndi nyanga ngati za mbuzi choncho, ndi apapa pali mbuziyo. Ndi waitembenuza mbuzi chasopano msungwana uja akuyenda ndi wapita paka tebulo pamene pali Edward Martin, amene Edward Martin akutenga crown ija akumpasa msungwana uja wasogoza mbuzi ndi chithunzi cha Baphomet. Akhangati ameneyo ndi amene tsopano tikumuona kuti akuyenda, akuoneka kuti akuyenda. Apapa wayenda ndi tsopano wafika pa mpando umene pakhala Black Pope. Black Pope iyi sadamuyike dzina chifukwa already pali dzina la Ignatius de Loyola, koma chimene ndikudziwa nchoti iyeyi si Ignatius de Loyola, koma kuti akukapanga zinthuzi pa mpando wa founder wa Ignatius de Loyola, chifukwa iyeyi ndi Jesuit general amene timamutcha kuti Black Pope. Ameneyo ndikukumbukira kuti pa mpando umene ndi pamene padachoka munthu kudzandipatsa ine chilolezo cholowa mu secret archive pamene timapita kukawerenga Grand Grimoire. Ndiye kuti ngati akutuluka Black Pope pa msonkhano umenewu, ndiye kuti akutuluka pamenepa ndi Satana, manthu wa chipembedzo cha chikatolika, chinsinsi cha chipembedzo cha Roman Catholic cha chikatolika. Upapa, unyanga wa papa, ufiti wake umaonekera kuchokera kumpando umenewu, kuzinsinsi zakulumikizika pakati pa chipembedzochi ndi Satana ndi Njerekezi zikulumikizirana pa Black Pope pa. Ndiye ine nchithunzi mmene ndamuona sine mulendo ndikuziziwa bwino zimene zikuchitika pamenepa. Now wachidule msungwana uja wachipereka chipewa chija. Ndiye pakuyimirira munthu amene akufuna kulankhula, wayimirira mkulu ameneyu. Ndiye tsopano tidzimuchereza ndi khutu tizimumva kuti kodi chimene akufuna kunena iyeyi ndi chani. Oyimirirayo akulemba mawu mchingerezi, pa board pakutuluka mawu mchingerezi, amene wayamba kupereka ulemu kwa anthu osonkhana mu msonkhanowu ndi ochulukirapo amene alowa mmenemo. Mulinso ena mwa akuluakulu azipembedzo ku dziko lapansi. Ndiye tione kamera ikapita kumeneku tione kuti atsogoleri azipembedzo amene ali kumeneku ndi ndani. Kamera ikuchedwa sikupita msanga kwa atsogoleri,
koma munthuyi wayimirira ndi wayamba kufotokozera zimene akufotokozazi, akuzifotokoza mchitaliyana koma tsopano akuzilemba mu Chingerezi. Ndiye moduladula momwemo ndi ena mwa amene akuyamba kutanthauzira zolankhula zake mchingerezi, tidzitolerako chizungu chimene nditi ndimvecho ndikupasirani abale anzanga amene munandipempha kuti ayi osanyanyala twaibu muzitipasirabe za ku LCD. Lero kukuchitika mwambo choyamba mwambo umene ukuchitika pamenepa ndi ochita handover crown ya Queen Elizabeth kuyibwezera m'manja mwa Satana oyimiridwa ndi makosana amene ali apapa. Kodi mpingo wa Mulungu chimene chikuchitika ndi chani? Malingana ndi kakhalidwe ka dziko lapansi, ndakhala ndikufotokoza kuti zinthu zimene timaona si zimene zilipo kuseri kwa mpando. Lero apa ndimafuna inu muphunzire kuti maudindo ambiri amene ali ku dziko lapansi ndi maudindo amene ali ndi achaini ache kuseri kwa mipandoyo. Mwachisanzo apa tikuona kuti mpando wa papa timauonawu kuseri kwake kuli Black Pope, ndi kuti apaso mpando wa Queen Elizabeth ucha kuseri kwake ndiye kuti kunali Baphomet. Malingana ndi mbuzi yatulukayo ikupita uko, zikuonekanso kuti mbuzi imeneyi malingana ndi zolembera zimene zinalembedwa mwa ulosi tizifotokozera, zimenezi zimaonetsa kunena kuti pamaliro a Queen padzayenera kutuluka mbuzi komanso padzatuluka chithunzi cha Baphomet. Ndikhulupirira kuti mwina anzanga amene muli ndikuthekera muziyang'anisisa, mwina zioneka kapena mwina saonetsa, koma amene muli ndikuthekera koyang'ana pakanema kayamuona munjira iti muchite chidwi ndi malirowo muiona ndithu mbuzi ioneka, chithunziso cha Baphomet muchionanso kumwambo wa maliro amenewa, ngati si lero kapena mawa. Koma lero chikuchitika pano chakuti Queen mmene wamwalira ndiye kuti achaini ache a crown akuyifuna. Chifukwa chake nchani? Tisayiwale kunena kuti tili mudongosolo la kumapeto a nthawi ya pansi pano, mmene Satana mwini wake wayambaso pano kuyitanitsa mipando. Ndiye mwambo ukuchitika yapa lero kuchitika zinthu zingapo malingana ndi schedule ya zokambirana imene ndikuyiona, imene ndayiwerenga kale. Zonsezo ndikupatsirani, mungokhala pomwepo kuti mumvetsere. Now mipando ngati iyi ya Queen umene ndi mpando wa chifumu cha kingdom ya ku dziko lapansi imene inatsala democracy itabwera kuzaphwanya ma kingdom ambiri ku dziko lapansi, ka kingdom kamene kanatsalira ndi kameneka. Now mmene amayendetsera kingdom imeneyi imachita ngati pang'ono ikupanga operate independently, osakhuza kwenikweni mu ufumu wa chikatolika, Roman Catholic kayendetsedwe kake ka zimenezo ka dziko lapansi kamene kakubweranso mu New World Order. Awa amachita paokha, amenewa amachitanso paokha pang'ono mu United Nations, sanali active pa zinthu zambiri chifukwa kayendetsedwe kaokha. Amayendetsa boma mwachifumu ndi achaini yake ama ufumu akuluakulu amene anasala ku dziko lapansi akunena kuti adzayenera kuperekedwa. Now kumwalira kwa Queen ndi kuperekedwa kwa crown imene ikuperekedwa lero ku LCD, mwambo wake umene uli live pamene ndikulankhula apa, ukutanthauza kuti sopano tamaliza maufumu akudziko lapansi kukhala m'manja mwa anthu. Ndiye kuti munthu wamba wa dziko lapansi alibenso ufumu watha, kulibenso mphamvu zakuti ine nditi kulibenso mphamvu zina zilizonse za ufumu wa dziko zimene zingakhale ndise mu malamulo a democracy, ndikulamula mphamvu za ufumuzo mu malamulo a democracy kapena kukachita suti pa ndandanda wa ma human rights charter zimachoka ku maufumu a dziko. Kulibe zathalelo ufumu wa wanthu ku dziko tsopano ukuperekedwa lero. Ndiye kuti dziko lonse lapansi tsopano lilikiriye mukukhala democracy yokha basi, ufumu ukutha.
anatifotokozera chimenechi kuti mukadzaona chipewa chimenechi chikuperekedwa kapena kwini uyu akadzamwalira mu 2022 chifukwa chakumwalirako amene takhala tili mchipembedzo cha Satana kwa nthawi timadziwa ndithu kuti chaka chawo chomwalira mchimenechi ndipo mchalerochi ndipo akuyenera kutero. Ndipo izi zilipozi ndizoti zinanenedwa kale m'mabuku a ulosi wa chipembedzo cha Satanacho. Sono ku ulosiku akulosera za dongosolo la nthawi ya pansi pano kuti mpando umene wamwalira ameneyo ngakhale lerolo kapena dzana dzulo munthu ameneyu wayikapo mwana wace mmene wabwera uyuyu Martin Edward, mmene kwabwera Edward Martin kudzayimira mpando wa chifumu 33 degrees satanist ndi kutenga mpando awawali ngati ankolo mujatichitira mukuti pamaliro pano alankhule ndani akubanja imirirani ndiye uyuyu wabwera ndi wakubanja la kwini kukapereka ukwini kukapereka ufumu m'manja mwa ini yake. Ndiye kuti tsopano ku dziko kwayera kulibenso ufumu, maufumu enawo adzichita koma paokha osati zinthu zogwirika zodziwika zokhala ndi mphamvu. Ufumu umene udatsala umene ngakhale UN imakanika ulowapo ndi kukauswa ufumu unali ufumu umenewo chifukwa crown iyi inalipoyi amavala mkuluyi inali dedicated kwa chaini a Satana. Ndiye lero mmene wamwalira ku ufumu umenewu kubanja limene lila ukwini crown iyi original yopatsidwa ndachainachi achipembedzo cha Satana kuti adzivala yayawayi mmene lero ikuperekedwa ndi kuti kirauni imene amveka Charles mwana wa uyu ndi ya fegi yopanda mphamvu yopanda kanthu yongo namizira. Sopano pamene pande kuti Charles ndi chimozimozi mmene mungasankhire atwaibu kukhala sabuti kuntumanji ndi mmene zilili apa ngati maufumu aife achisawawa kwathu kuzombako zafanana mmene tingapangire kuti atwaibu ndi mfumu kwawo pakwawo pa mitochi pakwawo pa mtenga atwaibu nawonso ndi mfumu kumtenga mafumu wamba apa kwathu kumudzi ndi mmene zilili apa kuti tsopano maufumu osadziwika opanda mphamvu opanda se ndi kalauni azivala Charles ndi opanda kanthu. Komanso tiona chimene chikuchitika pamenepa kumusiku ndi chinthu chodesa nkhawa. Tione pano kunena kuti tsopano chipewa chaperekedwa ndipo mbuzi yotsogola ija yabwerera ndi kansungwana kaja ikukalowanso kuchipinda kuja. Ndiye kuti mwambo wachitika apa vanthu akuyimirira kuomba m'manja kuti tsopano ufumu wa kwini waperekedwa chifukwa lamulo likadatheka chipewa chikukhala kobe ngati kwini akadakhala kuti adabereka mwana wamkazi ndipo olowa leroyi akadakhala wamkazi chipewachi chikadakhala konko. Koma popeza wani okhala pa mpando wa ukwini lero si mkazi amene akukhalapo ndi mamuna, ndiye mamuna sakuvomerezeka kutenga taitolo iyi malingana ndi kufotokozera kwanga kwa dzana kumene ndafotokozera ndandanda wa makwini obisika ndi ndandanda wa makwini akudziko lapansi. Tiyena kudziwa zimenezi. Now ndiye kuti tsopano amene ali makwini kudziko lapansi ngati mmene adalili makwini kwathu kuno adakhalaponso kwini wina adakhala pa mpando makwini osiyanasiyana amene akhala alipo amene amadzodza makwiniwo kunja kuno anali iyeyi. Nawo ndiye kuti azimayi onse amene atenga mipando ya ukwini woonekera m'maufumu na amasiye alibe mtsogoleri chifukwa mpando walandidwa. Mmene mpando umene walandidwa chipewa chimene chichalandidwa kukabwezedwa kwawo ndiye kuti tsopano ukwiniwu ukhala pansi uchita bwa ukuyenera kulowa mpulani imene inakhazikika kale ya gender yakuti mzimayi ndi mzibambo akhale wota ofanana ku democracy. Pamene lamulo la ukwini limasiyanisa mkazi ndi mamuna amakhala osiyana chifukwa ndi za chifumu samayendera democracy. Mamuna amampasa ulemu wake ndipo samanena mu ufumu wa kwini kuti mamuna ndi mkazi ndi 50-50.
Now pulani yakuti awa akadzachoka kuti azimayi adzalamulire nawo padzafunika kuti muyambiretu. Ndiye n'chifukwa chake mmene timaponda chama 1976-78 mapulani obweresa mapulogalamu agenda ku dziko lapansi analatabwera. Now chimene chikuchitika pano pa LCD lero ndikuchita handover ufumu wa ulamulo wa chifumu wa ukwini m'manja mwa eni yake. Ndiye chipewa chija chaperekedwa. Mmene apereka chipewa chimenechi pa screen chimene chikuoneka sopano zimene zikunenedwa ndi zimene zikutanthauziridwa m'Chingerezi, chifukwa Chitaliana ndi chimene chikutenga malo kwambiri pamenepa, chifukwa ambiri ammenemu ndi amene amamva chinenerocho, amene abwera nawo ku LCD kuzapanga msonkhano umene ukuchitika live as I'm talking. Now ndondomeko zakufotokozera pamenepa mmene amaliza kupanga zimenezi, wayimirirayi chimene akufotokoza sopano akufotokozera poyamba history, ndiye pabwera buku pamenepa. Uyuyu watsegula buku limeneli ndilolembedwa ndi Michael Nostradamus. Michael Nostradamus ndi mkulu amene ine ndikumdziwa chifukwa bukuli taliwerenga komanso kulitsata pa zaka 17 imene takhala tili kuchipembedzo. Ndiye bukuli ndikuliona lanyamulidwa ndi mkulu ameneyi. Mkuluyu wanyamula buku la Michael Nostradamus, ndipo chikwangwani cha Michael Nostradamus mu LCD chikuoneka ndipo chikulandira ulemu kwambiri pakanthawi kanoka. Chifukwa chani? Michael Nostradamus ameneyi anali sing'anga physician wa masiku azaka za 1503. Malingana ndi kufotokozera kwa history amene imene ikuyenda mmutu mwanga yoti ndingangowonjezera chimene chikuoneka pa buku limeneli. Buku limeneli amene adalemba ndi zoona ine ndikulidziwa ndikuliona mu LCD leroli, analembadi ndi Michael Nostradamus. Ndipo Michael Nostradamus anabadwa pa 14, anabadwa pa 14 mwezi wa Disemba. Komanso mkulu ameneyi akuoneka kuti anabadwa kuchokera pa 14, nditero kulankhula kwake, kuchoka pa 14 kulekeza pa 21. Masiku amenewa ndi amene Michael Nostradamus anabadwa, koma unali mwezi wa Disemba mchaka cha 1503. Mu LCD buku ili lanyamulidwa. Ndiye buku limeneli litipatsa ulosi wa zimene zikuchitika lero ku LCD. Tsopano ndikuyamba kukumbukira kuti mmene tinkawerenga buku limeneli la Nostradamus, akamaliwerenga anyamata asukulu kumatiuza ife mabulutu mkalasi, ndimakumbukira kuti amanena kuti maulosi ochuluka pafupifupi 600 chakuti amene mkulu amene yadalosera onse anakwaniritsidwa, ndipo amamutama kuti anali predictor wamphamvu kwambiri ameneyi Nostradamus. Ndiye mkulu uyu Nostradamus akuoneka kuti adadziwika kwambiri ndi ulosi. Ulosi uli pawiri, tili ndi ulosi wa Bible, ndiye tili ndi maprofesa akudziko lapansi amene amapanga profesai, mwina kuprofesa nyengo, kuprofesera za chuma, kuprofesera zinthu zimene zizachitika ku dziko. Now uyuyu anali mneneri onenera ma events amene adzachitike ku dziko lapansi mpaka pamene tikupita kutsogolo. Now akafukufuku akamamutsata Nostradamus adapeza kuti ali ndi accurate prediction, accurate prophecy. Ndipo izi inenso ndivomere chifukwa ndikukumbukira kuti tsiku lina titakafika mdziko la Cyprus mmene kudalika msonkhano kofotokozera za ma prediction amene mpando wa Queen udzachitire. Ndikukumbukira kuti powerenga buku limeneli amatifotokozera kuti Queen adzamwalira mu chaka cha 2022 malingana ndi kulemba kwa buku limeneli la Nostradamus. Now uyuyudi ndi zoona, ndi predictor olondola ku nkhani za dziko. Tepa kuti wanthu mmavutika kumva
apa tikunena kwa zathu amene mumamvera za LCD ndi amene simumvera mumavutika sokumva nkumapangaso zinthu zofuna sokufunsa mafunso kapena kusutsa ndi chikhale kiliye pano ndi mlosi osati wa Bible. Nostradamu ndi olosera zinthu za dziko lapansi, koma akamatsatidwa zimene Nostradamu analosera zimakhala accurate ndendende. Mu buku la Nostradamu mmenemu muli nthambi 56% ndi ya part 2 ya Grand Grimoire. Buku limene tidakawerenga kukhala nalo ndi kumalicheza nalo ndi kumamva lolembedwa ndi mwini wake Lucifer. Gawo lina la Grand Grimoire, tinganene kuti mphamvu ina ya Grand Grimoire, ndi imene idakapanga kukadzodza mkulu uyu Nostradamu. Ndiye Nostradamu anali ngati mneneri odzuka kukachita profesai ndi kukakwanilisa kapena kuti kukalilankhulira buku la Grand Grimoire. Ndiye Nostradamu analemba buku lakero koma likumachokera ku mphamvu ya part 2 ya Grand Grimoire imene ine nali nsadafikeko malingana mu nyengo imene ndikunka ndichitira umboni, ndipo tiro waposachedwa part 2 ya Grand Grimoire. Tamverani, ndiye chigawo china cha Grand Grimoire ndi chimene chikuoneka pamenepa lero lomwe LCD mkulu wayimirirayi atamaliza kupereka chipewa. Ndanena kuti tsopano ufumu wa chikwini uja watha lero. Maliro tikamawa koma ukwini watha lero, ukingdom uja watha lero. Kutere kukuyambira lero kupita kutsogolo ngati dziko likhalepobe ukwini mpando umene wachifumu wa ku United Kingdom, basi sopano ndi mpando wamba m'manja mwa Satana. Sakumvatu anthu, ni mpando no wopanda ntchito. Ngakhale sopano olowawa achina Chalosiwa alibe ntchito iliyonse. Sikuti ndi anthu oti ndi woopsa ngati mmene analili mayi awowa. Now choyamba mene tikuliona buku limene li ndiye mkulu iso pano wayamba kulifotokozera. Ine ndinangolowapo kuti ndikupaseni history ya kuvomereza kuti buku limene li tawerengapo ni mabuku yena mwa mabuku amene tidataya mene timatembenuka mtima. Timaonamo patali kumasunzumira, titenga anthu odziwa kuwerenga tiwerengera tipangira interpret, nafenso timamvako pang'ono ka Chingerezi timawerenga konso pang'ono ka Chingerezi katayira kapo ndi apo timatha kumasunzumira. Ndiye mmenemu mukuoneka mbiri kaye amene nkuluyi pamene nkuluyi akulankhula apa zimene alankhulezo ziwerengedwa ziyikidwa ndi zifotokozera. Koma ndikundikira kuti mkulu amene ayambe walankhula kaye Chitaliana chakechi chisanabwere Chingerezi. Ine ndibafotokozera mbiri ya buku limene tikuliona apa pali. Tamverani okondedwa. Akunena kuti mkulu ameneyu anali atabadwa mu chaka chimenechi, anadzakwatira mu 1531, anabadwa mu 1503. Nostradamu mulosi yutu ndili naye ntchito chifukwa kuoneka ngati kuti msonkhanowu awerenga zimene ameneyi analosera, ndipo zimene Nostradamu analosera za mpando wa ukwini analosera kuti kutha kwake kwa mpando udzatha 2022, ndipo pakadzakhala mwana wake adzakhalapo pamenepa ali kale ndi zaka pafupi 72-73 atakula kale, ndipo Charles wokhalayo sadzakhalitsa malinga ndi zolemba za buku limeneli. Udzalandidwa ufumu kapena boma, parliament, ufumu, ndondomeko za ufumu mmene amayendesera ufumu ku United Kingdom zinchotsa ndi kuyikapo wina. Chifukwa ka ufumuka malingana ndi imfa ya Diana inachitika nthawi ija, pali kukolana kumene kudadzachitika mathedwe a zinthu zapati zapamene paja kunakhala ngati kuti ufumu wa Satana pamodzi ndi chikatolika chimene chikufuna kuti ufumu umenewu upite m'manja mwa Chiroma, ngati mmene wachitira ufumu kunchosa president uja wachoka kumene ku America ndi kuyika Biden mkatolika. Ndiye kuti kunafunika kuti maiko monse tsopano mukhale olamulira achikatolika. Ndiye kuti lero mwambo uwu ndi chisangalalo chachikulu kwambiri ku chipembedzo cha chikatolika, chifukwa tsopano
ufumu uja watha m'manja mwa azipembedzo zina. Sopano akuyenera iwowa akatolikawa kuutenga ufumu kuupereka m'manja mwa mkatolika. Ndiye ngati angatengenso crown ndi kumpasa Prince Charles, ndiye kuti zikhala kuti akuubwezera ufumu kuja kumene kulibe chikatolika. Ndiye chimene chikuchitika pano chakuti sopano akuyang'ana ku Wales. Kuchokera ku Wales tili ndi kankhani kachitike kumeneko kuli Prince amene anthu awa ati achite malingana ndi zimene tizione. Now tiyambe kuona kuti mzibambo uyu wotchedwa Nostradamus amene buku lake likuwerengedwa anakwatira mu 1531, koma nthawi imeneyo anabereka ana awiri. Mkulu ameneyu mbiri yake atabereka ana awiri pamodzi ndi mkazi wake. Anthu onsewa anamwalira mu 1534, ndiye kuti atakwatira mu 1531 anangokhala zaka ziwiri atabereka kale ana pafupifupi awiri. Mkazi pamodzi ndi mwana anamwalira onsewa ndi muliri umene unampanga tsopano kuti iyeyi alimbikire nkhani ya udotolo kuti ayambe kupeza njira zimene zingayambe kuthana ndi miliri. Koma choyamba nkuti munthu ameneyi anali ndani? Anali mulosi. Now mbiri yake ya mkulu wa buku limene tikuliona mu Erosidiri akuti anadzakwatiraponso ane yemwe anabereka naye ana pafupifupi 6. Ndipo atapanga choncho mu 1555 ndi pamene tsopano anabwera kudzalemba buku la ulosi limene linalosera zinthu zimene zikuchitika lero ku LCD kuti zizachitika. Kotero kuti kutenga buku lake la mkulu amene Nostradamus kuliwerenga lero ku LCD ndi zoona ndithu ndi ulemu wapaderadera osonyeza kuti zoona munthu ameneyi anali dimulosi olosera zinthu za dziko lapansi, ndipo adakakhalabe mulosi wamphamvu kwambiri amene amadziwa kupanga predict zinthu za dziko lapansi. Kodi mukudziwa kuti ndi ameneyu amene adapanga predict za kugwa kwa Twin Tower 9/11 September 9/11 ija inachitika kugwa kwa Trade Fair ndege anakagumula china Osama bin Laden. Mu buku limeneli tinali titawerenga komanso analalemba kale anapanga predict zimenezo. Nkhondo ya ku Iraq inapha Saddam Hussein anapanga predict. Mukazalipeza buku lolembedwa ndi Nostradamus mukapeza kuti anapanga predict zinthu ngati zimenezi. Mkulu ameneyi sipomwepo ayi, anapangaponso predict za nthenda ya coronavirus kuti chinthu choyipa chidzachokera kummawa kwa China muliri. Ndipo muliri umenewu iye akunena kuti ndili kuona ukutuluka kummawa kwa Italy kakummawa kwa China, ndipo akuti ndinalondola kumene kumapita mphepo. Ndiye akuti atalondola kumene kumapita mphepo anayiona kuti mphepo ikukakocheza ku dziko lozunguliridwa ndi mapiri 7 kunena Italy, kumene adaona azibambo ndi azimayi akugwa ngati mitembo yambiri yotoledwa sinatoledweponso mu dziko la Italy ngati kufa kwa zombe. Analosera mkulu ameneyi za imfa imene inabwera mu 2019 2020 kulowa 2021 mmene tinaonera matenda a corona mmene anavutira kutenga anthu ochuluka kuposa dziko lililonse ku Italy. Analosera mbuku limeneli zinalimo pamene tidali nalo tisadatayi kutuluka chipembezochi timayiwerenga nkhani imeneyi ndipo timayidziwa bwino. Choncho buku limeneli ndi limene latengedwa kuti liyambe kutani kuwerengedwa. So tamverani akunena kuti mkulu ameneyi anali prophet kapena kuti olosera zinthu za m'mayiko, ndipo pang'onong'ono munthu ameneyi sadaphonye kanthu
chifukwa ulosi umene ukumpanga kuti sopano buku limene lilelolo alinyamule ndi alibweretse lizapezeke lero pa LCD ilo likuwerengedwalo ndi chifukwa chakuti mu bukulo munali kulosera zakufa kwa Queen Elizabeth ndipo adanena kuti adzamwalira mu chaka cha 2022 ndipo akadzamwalira mu chaka cha 2022 chidzachitike ncha chifukwa tidzakhala kuti tikuthamangira ku 2048 kumene iyeyi analosera kuti pozafika 2048 pafupifupi ndi munthu utukoma uyu akuti pafupifupi kudzakhala kumalizika kwa mbewu yonse ya zinthu za Mulungu ku dziko lapansi zolosera za uyu mwanjira ina mkalembedwe kake anangonena kuti dziko lidzafika pothera mu 2048 ndiye kuti akutiponyera ku zaka zakutsogolo zimene mbado tikubereka lerowu woloserayi akunena kuti mbadowu mu zaka zimenezi zidzakhala zinthu zitasakazikiratu kutheratu sikuzakhala kanthu koyenereranso ayi mwanjira ina iye akungonena kuti dziko lidzakhala litatha koma sakunena kutha kwenikweni kwa dzikoli koma kutha kwa mbewu muchatimachitiramu kuti koma dziko ndilawonongeka tikunena kumuona munthu wavala panti akuyenda munsewu nanga kumakhala kuti dziko lawonongeka ngati tikunena kuwonongeka kwa anthu ndi chimene uyunso akunenera kuti dziko lidzakhala litatha sakunena kuti sikudzakhala mapiri dziko lidzazima kapena kudzatani ayi koma umunthu walerowu omakumbukira kuvala thalauza Nostradamus akulosera kuti mu 2048 dziko lidzakhala litatha akuti munthu adzakhala ndi mwayi wongotuluka ku khomo chibadwire ndi kumapita kunsewu ndi zimene munthu ameneyi akulosera koma chalipanga bukuli kuti lero lipezeke pa LCD liwerengedwe ndi chifukwa chakuti munali ulosi wakulosera kwa kutha kwa mpando wa ukwini ndi kumwalira kwa kwiniyo mu 2022 ndi chimene chikuchitika lero kotero kuti chifukwa chakuti zakwaniritsidwa zolemba ulosi wa Nostradamus akuluwa adalosera kuyambira mu 1555 silerotu koma lero chimene adalosera mu 1555 anaponya za mpando wa Queen Elizabeth kumutchula ndi zina lemwe Elizabeth anatchula ndi dzina lomwe mbukuli mkulu ameneyu anatchula ngakhale mayina amene anaka a Queen atazapasidwe munthu ameneyi anatchulapo soka dzina ka Queen Prince Henry wa ku Wales kuti ndi amene akuoneka ngati adzatenge mpando uti umeneyo kotero kuti awawa mukuwaona waveka lerowa malingana ndi ulosi wa mkulu ameneyu achotsedwa pa mpando umeneyo ayikidwa ndi nda Prince Henry kakukolana ka Prince Henry kameneka mukafuna history ya nkhani imeneyi ndiye kuti tibwerera tikayambe kufotokozera za imfa ya Diana kodi zinaenda bwanji anasuzulana bwanji zinaenda bwanji kachitidwe kameneka ndi pamene pakuuka chinthu china chake chosakhala bwino chosafotokozeka bwino koma chomveka chimene lero tikuchipezanso kuti chikuthandizira kuti uyo auke kotero kuti kingdom iyi ikupita ku Wales iku ndi kumene kutuluke Prince Henry amene atenge mpando uwu sizinachitike zinthuzi lero pali Prince Charles koma zolosera za buku imeneli mchaka buku limeneli lero latengedwa ndi kuyikidwa inenso popeza buku ndikulidziwa tidaliphunzirapo ankatifotokozera komanso limapezeka mu second part ya Grand Grimoire ndi chifukwa chake ndikufotokozera bwino za nkhani za mkulu ameneyi ndipo mmene ndikuliona lero buku limeneli mu LCD pamene kuli mwambo opanga handover chipewa cha ukwini kuchipitisa m'manja mwa Satana ndiyerekeza kubwezera kwawo ufumu sindikudabwa kuti buku ili likuyimirira sindikudabwa kuti baibulo limene lero likuwerengedwa
nditero kulankhula kwake. Buku limene likuwerengedwa lero, baibulo la Satana limene likuwerengedwa lero, zolosera za dziko lapansi, buku lake limene akuligwiritsa ntchito lero lomu LCD ndikuionapo poyo, ndiye kuti buku lake likutchedwa kuti Nostradamus, limene linalembedwa mu 1555 ndi mkulu ameneyi otchedwa Michael Nostradamus, amene anabadwa pa tsiku la 14 kulekeza pa 21 masiku apakatipa mwezi wa Disemba mchaka cha 1506. Ameneyu ndi amene akuoneka kuti adalemba buku limeneli, koma kumwalira mkulu ameneyi akuoneka kuti anamwalira pa 1 kapena pa 2 Julayi mu 1566. Anali sing'anga, physician. Nkhani yake ndiyo sausa kuifotokozera lero mu LCD likuoneka. Ndiye tione kuti kodi tsopano mwambo ukupitirira motani. Zikuoneka kuti kutenga konse kwa chipewa kwachitika, kwaperekedwa, ndipo chipewa chapita, mpando wapita kwawo, zathana pamenepo. Ndikuti pano sopano chimene chilipo ndichonena kuti kuchipinda kucha atulusa sopano mbuzi yayikulu ndi chithunzi cha Baphomet. Ndikuganiza kuti zimenezi ndi zimene ziti ziperekedwe kuti zikatsogolere bokosi la Queen Elizabeth lero, kuyimira kuti mulungu wa ayayawa anali Baphomet. Zija ni manena dzana za ufumu kuti ayayawa ayenda maufumu ndi miyambo yachikuda, miyambo sole ya chising'anga, miyambo ya chikunja, ya chisataniki. Ayayawa ndezo wayimira zimene ziti zitsogolere mwambo lero kapena mawa ndi mbuzi ndi chithunzi cha Baphomet. Mbuziyo ikuyimira Baphomet. Ndiye yatuluka mbuzi ija ndimene sopano ikuta ikuoneka. Ndiye tikayang'ana ndi chidwi mu chithunzi chimene chikuoneka pamenepa, akutionetsera zinthu zimene zikuchitika zoonadi. Ayionetsanso kawiri crown ija ili m'manja mwa Black Pope yapita ndithu, ndipo akubanja akupereka ulemu, kupereka ulemu kwa amene alandira. Ndipo ikuoneka kuti akufotokozera sopano zija ni manena zija, akunena kuti malingana ndi ulosi umene unalembedwa m'buku lolemba amene Michael Nostradamus zakulosera, akunena kuti tikonzekere conflict, tikonzekere chinthu chosakhala bwino. Agwiritsa ntchito chizungu chakuti abduction of Prince Charles. Akuti inalembedwa kani imene ya abduction of Prince Charles. Ndiye akungonena be kuti koma akunena kuti oyenera kulowa pa mpando umenewu sayenera kukhala munthu wa zaka 73 amene ndi Prince Charles, koma akuti munthuyi malingana ndi zimene zidalembedwa m'buku limeneli odzavala crown imeneyi italandidwa, koma crown yotsalayo imene tidzaonesedwe ku dziko, amene ati adzavale crown imeneyi akuyenera kudzakhala mkatolika malingana ndi zimene zidalembedwa mmenemo. Ndi akuti mkatolikayo ndi ndani? Ndi King Henry, amene ndi Prince Henry. Ndi akuti ameneyi pa nthawi imeneyi adzakhala ali ndi zaka 30 zimene ndi ndendende lerolo. Prince Henryyo zaka zake zili chama 28-29 kutsika mmusi. Ndiye kuti tikachosera ndi zaka 4 zimene zikunenedwa kuti mwina akuluwa sangathe zaka 4 akhala atachosa kubweretsapo nda Prince Charles malingana ndi zonena za buku limeneli. Ndiye kuti zikuoneka kuti kaufumuka sikakhalisadi
koma wobwerayo prediction ya zonenera za khanga ameneyi otchedwa Nostradamus zikunena kuti amene adzakhalepoyo adzayena kukhala wa zaka pafupi 30. Ndiye zimenezo ndi zimene akulankhula munthu lero pa LCD za mwambo wa maliro umene uchitike mawa, koma lero ku LCD kuli kusinthanisa maklauni kuapereka kwa chaini yache. Ndibwereze mpingo wa Mulungu, ndakhala ndikunena zimenezi kunena kuti mipando ya akuluakulu otitsogolera adziko komanso azipembezo nthawi zambiri imatha kuapititsa ku chinthu chosakhala bwino. Tate tioneni kunena kuti ndani amadziwa kuti kwini zosatira zache ndi zimene tikuziona lerozi, nanga ndani amene anali ndi chithunzithunzi chilichonse kwa mayi ameneyi. Lerolo maliro ake asonkhanisa anthu amene sadayambe asonkhanapo m'dziko la Britain, ochokera ku mayiko osiyanasiyana, sadayambe asonkhanapo chifukwa kuti mayiko tonse ta mfumu wawo nditodzadza m'mayapoti ndi ndege. Kuli wanthu ochuluka amene akukhamukira kumwambo umenewu okaonerera mzimayi ameneyi akuyikidwa, ngakhalenso akuluakulu akuoneka mu LCD nawonso akuchita mmangu akuthamangira kumwambo uti omwewo kuti akayika yayawa m'manda, koma asadayike lerolo kuli mwambo ku LCD umene ukuoneka. Ndiye chachiwiri chimene taona, choyamba taona kuperekedwa kwa chipewa cha yaya chija chili pamwamba pa bokosi nakuonesani chija chaperekedwa ku mpando wa Ignatius de Loyola amene ndi Black Pope. Ndiye kuti mwa njira ina chaperekedwa ku akatolika. Ndiye mmene apereka chimenechi. Sopano chinthu china chikundidabwitsa pano ndichonena kuti mpando uja panali chithunzithunzi cha Baphomet, komanso panali chithunzithunzi cha mbuzi pamene pamayimira mwini wake Lucifer, pakukhalapo munthu amene akuoneka ngati kuti tsopano nayenso akuchita mwambo. Ndiye tione kuti akutani. Yeyi watembenukira ku mpando wa papa wakuda uja. Ndiye ndikuonanso kuti pakutengedwa tsopano ndodo nkhani kuoneka apa akunena avundukula peji lina la buku lija la ndi malifotokozera lija la lolemba mkulu ameneyi Nostradamus. Avundukula peji ina imene akunena kuti papa uyu alipo leroyi kandi Papa Francis. Buku limeneli likufotokoza kuti adzakhala papa. My God, tamverani makosana, akuti uyuyu ndi papa omaliza. Ichi chokondedwa ndiye kuti chikutipasa chithunzithunzi chakuti tsopano takocheza ambuye aja, tsopano ndiye kuti asaladi pang'ono kubwera. Taonani okondedwa, mu buku limeneli akutsegula chapter 14 cha buku limeneli. Chapter 14 cha buku limeneli khangati atipasa ndime folo ya chapter 14 cha buku limeneli, pamene palembedwa kuti the handover. Chingerezi tu zunivuta pano, alemba kuti the handover indingonena nchichewa mwina indiwerenge ine chizungu ndisachichule chizungu chokoma nene chichewa chifo chindiruma pakamwa. Ikhanga tinkumva kwanga akunena kuti ndi handover ya upapa, kuupereka m'manja mwa Baphomet kapena kuupereka m'manja mwa Satana, chifukwa ndiye kuti apapa lerolo pakuchitika zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndiye kuti sono ndatolera ndikumvano. Chinthu choyamba akuchita handover chipewa cha crown, ufumu wa ukwini watha, komanso
akuchita handover upapa, akunena kuti papa uyuyu tili naye leroyi ndiwo maliza, ndipo akuyenera kuchita resign kanchaka chamawa, koma ngati sachita resign kayakhala alipo, koma akunena kuti papa ameneyi ndiwo maliza, sikukufunika kukhalanso papa wina. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Ndikhulupirira kuti anzanga amene mumatsata Bible mutha kuona tsopano kuti tafikadi kumapeto a nthawi yokocheza ya pansi pano. Mwana wa Mulungu akuyenera kukhala ready, chifukwa tsopano ngati achaini achapa akuthetsana mipando, akufika potsekerana, zomwenso Bible likuoneka kuti likutipatsa, chifukwa Bible limatipatsa kuti chirombo chimene chinali ndi kulibe, icho chomwe ndiye chachisanu ndi chitatu, koma chili mwa zisanu ndi ziwiri. Tsopano ndiye kuti akutipatsa kuti upapa uja ukuoneka kuti sudzakhalaponso upapa wina, upapa womaliza ndiye kuti ndi uwu wamphamvu ndi omwewo. Ndiye kuti ngati taonani tsopano ndiye kuti mtanda uja klosi ija ya kalosi naifotokozera dzana ya lolini, mtanda wa lolini wokhala mundodo umene ukuonekera pa bokosi la kwini, komanso apapa mtanda wa lolini wanyamulidwa, waperekedwanso ndi kansungwana kaja katuluka kachiwiri, katatuluka tsopano ndi mbuzi yayikulu kusiyana ndi yoyamba ija, ndekanyamula mtanda umenewu wa loliniwu akuupereka pa mpando pamene pakhala Baphomet paja, komatu pali munthu ndi akumpatsa ameneyu. Tsopano akutenga ndodo ndi chipewa, komanso mdzanja muli oh my God, apapa tsopano pabwera kabokosi akukaonetsa kugulu, zimene zikuoneka ku LCD akukaonetsa kugulu, ndiye pakuoneka makii, zifungulo zijamati papa ndi Petulo anampasa makii. Makii aja akuapereka, taonani wapereka makii aja m'manja mwa Baphomet. Ndikamanena za Baphomet iyi ndiye kuti wapereka m'manja mwa Satana, kunena kuti basi ineyo makiwa ndikuapereka kumene ndatenga, ndi akuchita handover of key, makii azifungulo ajawa. Makii aja amachita kiremu akatolika kuti ndiye anali ndi fungulo wa papa, amakhala ni makii otsegulira anthu ku ufumu wa Mulungu kapena kuatsekera pamene pagona mphamvu za upapa. Mphamvu za upapa zagona makii, zili ndi chisimbo cha makii, ndiye makii aja akuapereka apa, kutanthauza kutsimikizira zimene zikufotokozedwa mu LCD, kutsimikizira kuti tsopano papa uyu akuti ndi womaliza. Ndiye muli ka statement musimo akunena kuti mukasankha tiyambe taonerera kaye mwambo wa kupereka kwa makiyu ndisadaione statement ili musiyi. Makii aja tsopano alandiridwa, ndipo uyu amene amayimira Black Pope, amayimira papayu mwanjira ina tinene kuti tsopano ndiye kuti papa akupita kukagwada pa Baphomet, pa Satana ndiyelekezi, wagwada, wavulanso chipewa, wavulanso kolona, zonse wazipereka. Ndiye wayimirira akupita kukatenga kolona wina ndi chipewa china ndi kuvalanso. Kazi zimenezo ndezi kutanthauzanji, akutenga chipewa china ndi kolona wina ndi kumuvalanso. Ndiganiza kuti chithunzithunzi chikuoneka apa ndiye kuti ndichofanana ndi cha ufumu wa kwini chija, chifukwa kumalo kuja kukuoneka kuti ukwini uja umpando wa kwini palowa mfumu, King Prince Charles, amene akunena kuti upulisi wachewo ndi wa fake, ungodikirira, wachiphamaso, za original zapita kwa Satana. Apanso upapa uja wa original akuupanga handover lero makosana mpingo wa Mulungu.
upapa uja ukuchitidwa handover lero m'manja mwa Satana, ndipo tsopano akuti amene ndi papa omaliza. Ndiye statement ija yatuluka mu Chingerezi kuchoka mu chinenero china. Ndiye statement imeneyi ikunena kuti pali kuthekera kwa kuchoka papa uyu ndi kubweresa council ya achikatolika ita kukhala sopansi ndi kusankha papa wina, koma nayenso ameneyi akhala kuti si papa, chifukwa papa womaliza wa original kothera ndi kumeneku. Ndipo tsopano ulamuliro wa mpando wa Holy Catholic, Holy Roma ukuthalero, Holy Church chachikatolika ukuthalero ukuperekedwa m'manja. Ndiyakuti statement iyi ikufuna kutipasa chithunzi chakuti munthu uyu amene ati azasankhidwe, ngati uyu angapange resign mu 2023, ngati amene angamwalire mu 2023, ndi kukhala ndi chikhumbokhumbo chofuna kusankha papa wina amene ati ayendetse mpando wa upapa ooneka kunja kuno pa zaka 7 kufika mu 2030, sakhala papa. Sakumvatu watu amene yoyo sakhala papa ayi, chifukwa papa omaliza ndi uyuyu amene tikumuona lero. Ndi akunena kuti za upapa wa original wathalero malikana zimene zikuoneka mu LCD, komanso akunena kuti ukwini kaya ndi ufumukazi kaya ndi upulinsi wa original wathanso liti lero, ndipo tsopano kukhala zibwirikiti. So zikufanana chifukwa zibwirikiti zimene ziti zikhalepo kwa Prince Charles kuti achosedwa kubwera Prince Henry kaziziyenda bwanji pakatipa za chibalaliko zopanda ndondomeko za ufumu. Tsopano zomwezo zizichitikanso pakabwera papa wina mu 2023 muno awawa akachoka kapena akamwalira kapena akapanga akachita handover akapena akapanga resign mpando mu 2023. Zonsezi zikunenedwazi zikupezeka m'buku limene lolembedwa ndi mkulu ameneyi Michael Nostradamus. Akuti zonsezi zinalembedwa kuti zidzayenera kuchitika, ndiye kuti mwambo waukulu umene ukuchitika kumeneku ndi waukulu kwambiri. Okondedwa, zikuoneka tsopano zimenezi mbendera makaka aufumu wachipapa zonse zija zikuoneka. Kolona waperekedwa, ndodo ija mtandawalo lini waperekedwa, komanso sikukuperekedwa zokhazo apa, kukuperekedwa kabuku. Malemba onse alembedwa pamenepa, chikuoneka ngati Chilatini imene chikuonekera, ndiye sindingakwanitse kuchiwerenga pakakava pakepo, koma kabukuka kakuchokera m'manjanso mwa papa akukaperekanso kupereka kumpando umenewo. Koma kwambiri ndikamanena za papaya papa mumve kunena kuti kumeneku kusonkhanoku sikukuonekera Papa Francis yu amene waonekera poyamba paja ndi mpando wa Black Pope akupanga ndi yeye. Koma peto sopano ndikumene taona kuti kukutuluka papa uja kuyenda straight kupita pali mpando wa Baphomet paja pamene wakagwada wavula kolona kupereka mtandawalo lini, komanso kuvula chipewa, ndiye wavulanso chilamba chimene amamanga umu, koma chomalizira waperekaso makiyi. Koma zinthu zofanana ndi zimene waperekazi akumapitaso pambali kukatenga zina ndi kumabwerera nazo, kubwezeresa kolona akantenga wina, akubwezeresa mtandawalo lini wina, akubwezeresaso zina kuzibweresa pano. Chifukwa ndi statement musimu ikunena kuti ngati akatolika angadzakakamire kusankha papa wina mwakufuna kwawo, koma papa womaliza ali uyu, ndiye kuti azampasa zinthu za fegizi zimene zilibe ntchito iliyonse, ndipo akuti kumeneku kudzakhala kutha kwa mpingo wa chikatolika pa dziko lapansi ngati udzakakamira kuyika papa ameneyi. Sopona akati kutha uku akuthetsana okhaokha, akunena za kwawoko. Komanso musayiwale kuti ndikunenazi ndikuona ku LCD
zimveke zimenezo. Ma website anthu opembeza Satana ndi kumene ndikuyang'ana pamenepo. Sono zonenawa sizonena ana Mulungu. Ife tikungotenga information ukugawirani ana Mulungu kuti mwina tikhale tikudziwa, chifukwa mwina zina zofotokozedwa mmenemu zingafanane ndi ulosi mwachisanzo, ngati kuti uyu ndi papa umaliza khala ngati ku ulosi zimafotokozedwa zimenezi. Komanso kuti mjeni papa adzachita handover kwa Satana mpando wakewu, zimenezi zikunenedwa, ndipo kuti pa mpandopa padzabwera Satana adzaziona, adzazipanga impersonate mwini wake. Ndiye zikuoneka kuti pamene akuyandikira masiku aku New World Order, zakazi zikupita kumapeto, sopano mwambo otolera maufumu amene anali m'manja mwa anthu kuti mwini wake akabwera adzakhale ndi umene ukuchitikawo, akulanda mataitolo kwapereka kwa mwini wake. Satana ndiyerekezi. Izi zikutipasa kutha kwa nthawi ya pansi pano, ndipo makosana posachedwa malingana ndi mmene ndikuonera chichitika chinthu chimene inuyo anthu, ifeyo anthu sitizachimvetsa ngakhale mpang'ono pomwe, sitizachimvetsa ngakhale mpang'ono pomwe. Makosana zikuoneka kuti izizi ndikutha kwa nthawi ya zinthu zapa dziko lapansi, sopano kwasala pang'ono. Mwina nditengerepo mwayi pamene tikuonera ku LCD, anzangaso pamene mukumvera ku LCD musangomva zinthuzi, koma pansi pa underground ikuoneka kuti dziko lapansi sopano likupita di kumapeto kwenikweni, ndipo sopano tilowadi mu ulamuliro wa Satana ndiyerekezi. Taonani zimene ayamba sopano kusayinirana. Apapa sopano ayamba kusayinirana pangano. Apapa akupanga pangano latsopano lapadera, lakupereka kwa mpando wa papa kupita kwa Satana. Akuyikanso pangano, akusayinirana pangano lakuchosa kwa mpando wa ukwini, mpando wa ufumukazi, kubwezera m'manja mwa Satana, kuti zonsezi mfundo yawo 6 akuti kuti zipange strength, zilimbitse kayendetsedwe ka New World Order, kuti mphamvu zisakhalenso m'manja mwa anthu kapena mwa chipembezo chilichonse pasi pa nthaka, koma chikhale m'manja mwa mwini wake Satana. Ndi kuti pa mipandopo pasazakhalenso munthu wamphamvu amene azidzalankhula m'malo 1 ayika chipembezo, pasapezeke ochilankhulira chipembezo. Number 2, pasapezeke oulankhulira ufumu ku dziko lapansi, koma zonsezi zidzilankhulidwa ndi ife. Ndeso pano akuyikapo ndithu, akunena kuti koma mu 2023 idzakhala judgment ya mpando wa system ya chipapa. Kandi akutanthauza chani? Zimenezo zandipita ndizitolera ngati zingakhale ndikutambasulira kwina makamaka iyi nkhani yakuti 2023 ndi judgment ya mpando wa upapa. Okay, akutanthauza kuti judgment ya mpando wa upapa ndi 2023, akunena kuti handover ikuchitika leroyi mwa njira ina. Akamachoka akulu amene wa 2023 papa alipoyi akuyenera kuti amalize zochita zache kapena kuchokapo pa mpando. Ndiye kuti judgment yake yakuti tamaliza kukhala ndi papa omaliza ikuchitika lero lomene achita chonchimo, tikupita ku 2023 kuti tifike pa chimake penipeni za zinsinsizi. Zikuoneka choncho. Mmene akumaliza pamene patsopano mu LCD, chimene chikuoneka chachiwiri nchakuti apapa amaliza kupasana zopasanazi zatha, ndiye tsopano kwangosalapo kulankhula, koma akutengabe buku lomwe lija la mkulu amene uja ndina mfotokoza uja amene adalemba zinthu zikuluzikulu za dziko lapansi, Nostradamus. Ndiye tsopano akutitengera peji imeneyo, akuti mkulu ameneyi analosera za kusaina kwa
ndekuti tsopano apa amene wayima uku akumpasa dzina mmenemu likuoneka lophatikizika. Ine ndingoliwerenga ngati chichewa koma sindinganenenso kuti mchingerezi chifukwa alemba kuti Rexoman pure. Rexoman pure. Sindidziwa ngati ali yemweyi wandithawa chifukwa apa wavala camouflage. Rexoman pure wavala camouflage komanso ali ndi chipewa chija amavala asilikali chakunkhondo cholezaleza chichi chimakhanga tavala sanza za salu za chisilikali ngati cha chile jango choncho ndiye chanyenjerera mpaka kumaso nkhope ikuthawa koma atakhala kuti ndiye mweyu ndikumbukira kuti wakhala pa udindo umenewu kwa zaka zochuluka omapereka malipoti kapena kulongosola bwino zinthu zokhuza nkhondo ku chigawo cha sataniki. So iyeyi akupita kukasayinira pangano akusayinira pangano la nkhondo ya dziko lonse lapansi mu 2023. Ndi akunena kuti sakungosayinira nkhondoyi koma ativundukulira buku lija. Mu buku lija muli nkhani ya ulosi umene adaloseranso iye uja kuti mu 2023 zimene zitu mkulu ameneyi Nostradamuyi anazilosera mu 1555 kuti mu 2023 kudzakhala nkhondo. Ndi akuti nkhondoyo mmene alembera apa zolembazi zakale za mu 1555 zikunena kuti China ndi Taiwan amenyana, zimene takhati kuziona, ndipo akuti ngati anayambana asiyana koma ulosiwo zitati zichitikedi zimene munthu amene iwanena. Ndiye kuti akunena kuti mwina kumeneku kukhoza kuzakhala kuyamba kwa nkhondo ya dziko lonse lapansi imene Bible lidalosera kuti kudzayena kuchitika nkhondo. Kumva mbiri za nkhondo uku ndi uko. Tamverani. Kuchoka pamenepa chimene chikuoneka ngati mu LCD mukuonekanso nkhondo mu 2023 ndiye kuti ananso a Mulungu pamene tikukocheza chaka chino tisayembekezere kwenikweni kuti dziko lapansi lipereka mtendere. Awawa ndi Achina ka dziko lapansi akukambirana nawa ali ndi zochita zawo, ali ndi nkhani zawo zimene amakambirana. Sono apa akuoneka kuti adakakambirana nkhani zawozi ndiye za nkhondo zochitika takati kumva m'Bible. Awanso akunena kuti 2023 kukhoza kukhala kuli nkhondo zolosera za Nostradamus ameneyi Nostradamuyi akulosera za nkhondo imeneyi mu 2023. Ndi akunena kuti kuchokera pa chinthu chimenechi sakulekhera pomwepo ayi akufotokozanso za akulongosolanso sakutha kwa ulamuliro, akubwerezanso statement ya kutha kwa ulamuliro. Now abwerezanso mawu aja papa musipa judgment of the Pope system in 2023. Judgment of the Pope system in 2023. Aika title imene. Ndi imene yabwera title imeneyi anthu onse oyimira chikatolika amene abwera mu msonkhano umenewu ma top official akuoneka kuti akhumudwa kwambiri. Akhumudwa chifukwa akuauza zakutha kuti uyu ndi papa omaliza mpingo wa Mulungu. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Koma pomaliza ndikuona ngati tsopano msonkhano uja ukupita kothera.
akupita komaliza ndiko maolankhulayi akupitiriza nde akalankhula chikumabwera Chingerezi ndi kuti kuchedwa kufotokozako ndikudikira kuti chibwereko Chingerezi chimene mwina ningamveko kutolera mwapatali. Nde sopano akunena kuti pomaliza tikuyenera kukakamiza maiko onse kuyika m'mipando anthu a chikatolika kuti chikatolika chilamulire mpando wa upapa ulamulire dziko lapansi. Ndi apereka zitsanzo za mipando ikuluikulu ya ku dziko lapansi imene muli akatolika. Ndiye mipando yochuluka imene sindingakwanise kutchula koma tikungoona kwa Biden ukuku mwachidule ku America ndi mipando ina. Akutionesanso ku France mmene zakhalira akatolika, akutionesanso ku Germany mmene zakhalira zikuyenda ndithu, ndipo zikuoneka choncho ndi mmene zikuonekera ku LCD. Pomaliza mpingo wa Mulungu mwina mwambowu ukuoneka kuti upitirira kapena utha, koma mwachidule mwambo umene tauona mpingo ndingopanga samale tsopano zikuoneka kuti zambiri zikulankhulidwa osati mchingerezi ndesi ndikumva, koma zimene ndamvapo kuyambira pachiyambi ndayamba kufotokoza paja ndaona kusinthanitsa kwa bendera komanso corona kapena kuti crown kapena kuti chipewa cha queen chapita, ndipo taliona kuyimirira kwa buku la Nostradamus limene lawerengedwa mmene muli ma prediction azokwaniritsa, ndipo tinaona chifukwa chake chimene Nostradamus watambasuliridwira buku lake zimene analosera accurate yosaphonya, wafikira mpaka napodza tchula zaka za prince amene atadzatenge mpando wa queen kuti zizambira pa 70 chakuti which is true. Ndi akunena kuti iye Yesu sazakhalitsa padzabwera wina wa ku Wales amene ndi Prince Henry. Agwirisa ntchito chichewa choni chizungu chonena kuti Prince Charles achitidwa abduction of Prince Charles. Ndi mmene alembera. Taphunzira zimenezo kapena kuti taona zimenezo, taonanso kuti kukuoneka ngati ka mpandoka kapita ku Wales kumene kuli Prince Henry, ndi zimene zikuoneka mu LCD. Tayiona crown, koma chochitisa chidwi kwambiri chimene ineyo sindingafune kungochisiya koma kuchibwereza ndi nkhani imene yaoneka kuti papa lero wapereka key uja wa chifungulo waupereka m'manja mwa Baphomet, ndipo kwalengezedwa osati olengeza ndi iyeyi koma chilengezo kuchoka pa mpando wa Satana umene uli ndi chifanizo cha Baphomet, pamene so paima mbuzi imene muione ikuonekera ku maliro a kwiniyo yayima pamenepo kuyimira milungu odalirika wa anyamata amene wa Freemasons amene ndi Satana ndi yerekezi oyimiridwa ndi chifanizo cha mbuzi. Kuchokera kumeneko ndi kumene kunayima munthu amene walandira makiyi, walandira mtanda walolini, walandiranso corona, ndipo wanena kuti sikudzakhalanso papa wina, iwe ndiwe papa omaliza. Chimenechi ndi chimene chikundichitisa jenkha, ndipo ndidziwa nzanga amene munazama ndi Bible, nzanga mutambasule chimenechi mwafotokozere wanthu kuti kodi papa uyu m'malemba akuyenda bwanji. Koma ndidalira kumva kuchoka kwa inu, koma chimene chaoneka mu LCD akuti papa uyu ndiye mweyi, ndipo 2023 kukhala kutha kwa ufumu. Kutha uku chimene akutanthauza sikuti kukhala kulibe Vatican, sikuti kukhala kulibe chikatolika, chikhala chilipo, koma mphamvu abwezera kwa ini yake chifukwa ali pa preparation akutero yakubwera kwa Lucifer kuti adzakhale visible ku dziko lapansi, adzazipanga impersonate yekha, adzayendese boma pamodzi ndi ziwanda mu New World Order. Chomalizira
chimene tinachionapo ndi chakuti mkulu ameneyi Nostradamus mu buku limeneli muli nkhani imene akufotokoza kunena kuti mwina chama 2048 kukoza kukhala kutha kwa dziko. Ndiye watambasula bwino kuti kutha kwa dzikoko sikuti dziko lilitha basi lilowa pansi ngati nthawi ya kola ndi datani ndi abinamu ayi, koma akunena kuti kutha kuja timakuyerekezera kuti koma dziko ndiye linatha. Tikati latha bwanji timatitaona na azimayi mtawuni akuvala mapolofe kumayendayenda, dziko linatha. Taona ni mwana wa zaka 5 akukhala ni mwana zache, koma dziko ndiye latha. Kutha kwake akunena kumene koko kuja kwakuti waika zinthu zingapo. Wanena kuti chiwerewere chidzakhalanso chosachitika m'nyumba, anthu aziza kuchita mwakufuna kwawo, adzakwanisa kutuluka nyumba kapena kulowa nyumba osavala, munthu adzakhala opanda milandu akapalamula milandu. Chama 2048 kunena kuti nthawi imeneyo uyuyu wolembayo akunena kuti padzakhala pachimake penipeni pa Satana ndi Mdierekezi. Ndipo chomaliza ndi chimene tsopano chadzaoneka kuti mipando ikuluikulu ku dziko lapansi ikubwerera m'manja mwa mwini wake Satana ndi Mdierekezi kuti alamulire. Pamene ndime yomalizira ya mu paragalafu 4 imene imafotokoza sinnaitchule, imafotokoza za chipanikizo cha mpingo wa Mulungu, kuti tsopano ana Mulungu ayenera kupita pa chipanikizo chifukwa dziko lisilikhalanso lawo, chifukwa zinthu zonse tsopano zilandidwa kuyikidwa m'manja mwa Satana, kotero kuti mwana wa Mulungu kuti azipeze adzifunika kutenga chilolezo kwa Satanayo. Amene mukane kukatenga chilolezo kwa Satana ndi amene muti muyambe kulowa muchipanikizo cha nthawi ya kumapeto. Ndipo uyuyu olembayi angakhale ankalemba zokhazokha za dziko, koma analembanso za kutha kwa nyengo ya nthawi ya pansi pano, chifukwa chonena kuti nkhani zimene mkulu amene yadalemba akuzitenga mu part 2 ya Grand Grimoire, mmene muli maulosi azochitika zikulu za nthawi ya pansi pano. Ndicho chitika china ndi cha National Sunday Law, chimenechi chafotokozedwanso mozama moposera mmene inu mukuchidziwira. Ndiye National Sunday Law mmene afotokoza kuti nayonso iyamba kusongola nsonga zache mu 2023. Akati kusongola nsonga zache mu 2023 akutanthauza kuti ayamba kuchita test mu 2023, komano mu Oktoba unoyo ndiye kukhalanso kukambirana mfundo zokhazikika za monetary system, nkhani za makobiri. Zijanda zifotokoza kuti koma Oktoba pomaliza sopano akutseka sonkhano uja akuyika zokambirana, ndipo ayika mutu wa chuma ku dziko la pansi, njala ku dziko lapansi, zimene akuti zikuyenera kusainidwa kapena kuyamba mwezi wa mawawu mu Oktoba. Choncho Oktoba ndinayitchula ija, sopano pano pali zokambirana zimene ziti zichitike pa 7 Oktoba. Ta imeneyo ndidzapempha Ambuye azandithandize ndidzakhale ndili ndi mayunitsi okwanira, data yokwanira, kuti ndizakwanise kubulauza bwino pa intaneti ya website za chipembedzo cha Satana pa 7 Oktoba, kuti tidzaone zoyipa kapena zimene ati apange mu Oktoba, zimene ati agwirizane mu Oktoba. Timayinena ija nayi meeting yakonzekeretsedwa. Ana Mulungu amene tidakali kutauni, ana Mulungu amene tikunena kuti country living silero, ngakhale ana Mulungu amene tili kale ku country living, tidziwe kuti nthawi yatha. Kukhala kutchire sikupulumuka, kukhalanso mtauni sikupulumuka, koma mwaulosi tikuyenera zinazi kuzithawa ndi kukakhala kaye malo ena, kuti tikaphunzire moyo wina, zinazi zikatipeze koma mochedwerapo. Nthawi yatha ndipo ulendo ukupita kokocheza. Pepani chifukwa cha audio yanga ya nthawi yayitali, tsopano msonkhano uja autseka ndi kugwirizana zokambirana za Oktoba, mmene akukambirana za system za njala,
system za kulanda ndalama, system za kutsekedwa kwa machalichi, kapena systemunso yomaliza ya National Sunday Law kuti zikhala bwanji zimenezi akuti azikambirana ngati mbali imodzi ya New World Order. Musaiwale kuti anthu amenewa apitanso posachedwa pompa kukakambirana kuzokambirana zawo ngati zichadakakambirana ku COP26 zija akukakambiranaso posachedwa pompa. Ndiye kumene kusopano akupita kukamalizisa kukasayinira mfundo za mu New World Order, kotere kuti dziko liyamba kuwira posachedwa. Ana a Mulungu tiyamba kufunafuna Mulungu, mawu a Mulungu tikwaonawo atsekedwa athawitsidwa, mawu a Mulungu salalikidwanso mwabwino, anthu ambiri okhulupirika azunzidwa, choonadi chitsekedwa, zinthu zambiri zikhala pa chipanikizo, kotere kuti nthawi ndi ino yakulimba mtima ana a Mulungu, kudzipereka moyo, kutaya moyo chifukwa cha mawu a Mulungu. Mulungu akudalitseni chifukwa chakuti munali ndi ine, kwa inu amene munali ndi chidwi chofuna kumvera zimene zikuchitika ku LCD. Ndi zimenezo taona zochitika zazikulu ziwiri, kuchita handover kolona ya mpando wa chifumu wa ku United Kingdom, komanso kuchita handover kwa makiyi apapa uyu wa nambala 7, kuti sakubweranso wina, akabwera wina ndi wa temporary, ndipo kutakhala kuwonongekeratu kwa masikando achipembedzo cha chikatolika ngati angayike wina. Akayika wina apulinsi atamuyike Isa, akhala ameneyo akhala akuchosedwa kutere mpaka zikafika ku Wales kumene akufuna Henry akhale pulinsi wina. Zimenezi zonsezi ndi zimene zinaloseredwa mu buku lolembedwa ndi mkulu ameneyi Nostradamus. Mulungu akudalitseni ana a Mulungu, tibwerere mzipinda tipemphere ndi kuzikonzekeresa. Nthawi ija ndiye yathadi, ndipo tikusendera kufupi kwathu ndithu. Mene ndikuonera ine, nyenyezi za kwathu zaoneka, nyenyezi za kwathu zaonekera. Ndipo ngati nditafuna kumufunsa mulonda akafunsa ni nthawi yanji, ineyo ndikafunsidwa ni nthawi yanji, inu mukafunsa ni nthawi yanji, ine mulonda ndikuuzeni ndikuti kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kupulumuka, pulumukani lero. Kodi mulonda ndi nthawi yanji? Ino anyamata ufuna kudziwa za ku LCD, mukufuna kundifunsa ine mulonda. Mukandifunsa ine mulonda kuti ni nthawi yanji, ine ndikuyankhani kuti kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kupulumuka, pulumukani. Mulungu akudalitseni. Amen.